waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath diaal tin kɔn la guiy yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, malɛ Jinubin diaal la liŋ kä Nuer dot TV. Ba bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö tɛɛkɛ ti guir ɛ wä bä nɔŋ raar, ciɛ tɛɛkɛ briefing mi tɔn ba kam yɛ, ciɛ ba yɛ ben kam information kɛ min ci tuɔɔrɛ i̱ muɔ̱ɔ̱ndan dhɔran thar cieŋ. Kä Bentiu ciɛ kä Unity State. Kɛ nhiam i̱ yɔɔ yɛn i̱ diaal tɔ̱ ti nɛɛn tɔ gua̱a̱th ɛmɛ luaŋä kɔ bia video dan bia cia kɛ nɛ kɔn tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ti la liŋ kä page dan. Ner yɛ kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ ca yɛ ner Division 20 biba, biba SPLM-IO biba, biba Nas biba, biba Jinubin diaal biba, cɛ yɛ ner gua̱th diaal kɔn gu yɛn thin. Ɣän bä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ kä bä ben man ni thokdä kä ruac inan ca lat ɛ gaat kɔn diaal kɔn ti la ruac kɛ yɛ kä social media. Jɛ bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t inan tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r bat ti la busy math. Bia ŋa päl kä ŋa̱c jɛ tämɛ wee cɛ la let kä nɛy tin kɔn in cal kɛ ji̱ dhɔaaran. Cɛ bi luɔc kä jɔw wä nan dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ ɣöö tuk kä tin diaal kɔn. Ya. So palä kä mɔyɛ ŋa kɛ likes la da cɛ ci pecɛ rɔ dɛ gä. Ci tha̱a̱ŋ gan kɔn tin kɔn ci bä raar, ca lat ɛ kɛn exactly min ci tuɔɔk. Ba bä man ni com dä kɛn ɛ tin kɔ̱kiɛn in kɔn in go̱o̱rɛ ɣöö dee lar nɛ kɔn te piny in ɣöö tuk kä duɔ̱ɔ̱r mi ca wee tuɔɔk kä jɛ. La tuɔɔk kä jɛ di̱t i̱. Ruac nan bä wä thi̱n ɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Unity State in ɣöö jɛn cia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö ci kumɛ wurä mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Tuël cɛ lat ɛ cɛ tuɔɔk. Ala criminal Ŋuɛn Min Tuël. Kiɛ la Ŋuɛn Min Tuël. Cɛ lat ɛmɛ wekɛ jɛ kä Unity State cɛ tuɔɔk kɛ lät ni rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Unity State. Mën ni ɣöö ɣän lar ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ thar cieŋ diaal lar ɛ yɛn diaal lär gua̱n diaal kɔn guic yɛn ɛ thi̱n. Ɛn ɣöö ram kɛl waŋdɛ ci kum mi kum waŋdu kum waŋ kɛl waŋ kɛl a tɛl lɛp lɛp a ko̱ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö criminal cɛ lat ɛ cɛ tuɔɔk. Bä ji̱ nɔ rɛy later, Nas in Europe, bä ji̱ nɔ rɛy later. A kɔanɛ thuɔk kɛ ŋa̱t ɛ kä ta̱a̱ kä report. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kulɛ wän ŋän kä nɛy tin kɔn la caap, ti la caap dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ɣöö yɛn cia jɛ kui̱c ɛn ɛmɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Kɔn diaal kɔn nɛy tin na ciɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Nuɔri, ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bɛ cop. Kualɛ wen nɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben la ɣöö jɛn cia tekɛ nen kɛ la̱t nan ca lɛn jɛ. Ɛn criminal mi ci na kɔn bul. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ gaat derɛ kɛn a cie mɛn cɛ la̱t ɛn walɛ. Thilɛ mi wee niaw rɛy lɔaacdɛ kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn ni min bet kɛ ni wän ni cäŋ ɛ ca naŋ rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö lia̱a̱ Unity State jɛn puɔ̱nydɛ jaa thi̱n bɛɛkɛ. Mi ci criminal cɛ lat ɛ cɛ tuɔɔk today. Ɛ cɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn cɛ gaat tin kɔn ɛ cɛ näk, cɛ kɛ näk gaat tin tiɛni ti kɔn. Duɔ̱ckɛ kɛ mäni tuɛli, duɔ̱ckɛ kɛ caap ti thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn. Jiɔni yɛ ɣöö ta̱yɛ jɛn ɛ mäni yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ gua̱n ɛ gan, ta̱yɛ jɛn ɛ. Cuarɛ jɛ guic cië tëëkɛ mia̱ jɔw. Ala kɛn ni cäŋ ɛ dan ɛ cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Tor Boroni. Ca kɛ deeth kä Jubɛ, tha̱a̱ŋkiɛn ka kä Unity State. Ɛ plan kä jɛn gua̱a̱thdɛ min liɛp kɛ kɛn. Ɛ plan kä jɛn gua̱a̱thdɛ min liɛp kɛ kɛn ɛn ɛmɛ. Bä yɛ jiö yɛn gaat diaal ti kɔn in ti la caap, ti la dee in bo̱r kɛɛliw. Ɛ ɣöö thiɔɔrä kɛ ji̱ cuŋ ni ciɛ nɛɛkun kɔn in cɔal kɛ ga̱ŋ dhɔaar. Kɛ ɣöö mɛ bi tuɔɔk kɛ jɔak ɛn täämɛ, cɛ bi ciek kɛ mɛ kɔn rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔn runi tëë kɔn. Mëë cua na kɔn tiay kä Unity State, kä cua na, cua ji̱ Unity State cua kɛ thuk kɛ thok ɛ dan kä Jubɛ, door to door. Mi wee wä tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱n mi la muɔ̱ɔ̱n guut dɔɔnikun yɛn gaat diaal tin kɔn te kä UNMISS, ciɛ gaat diaal kɔn te lueeŋni. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö raan gatdɛ naŋ raar kɛnɛ dɔaandɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ criminal Ŋuɛn Min Tuël a gaat Nuääri cɛ nyɔk mi thuk kɛ, kɛ thok la thuk kɛ ni wän. Nɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn diaal, canɛ ti diaal bi lɛ naŋ ɛ näy näy banɛ kɛ la̱t la ɣöö jɛn mi cɛ tekɛ mi ca la tuɔɔkɛ. Thilɛ ram kɛɛl kä kɔn mi bi te ni̱n. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n jiɔni yɛ ɣöö cia ŋa̱c gɔaa tukdɛ cä bi loc thi̱n. Jiɔni yɛ ɣöö thil ram kɛn bi te ni̱n kä mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ben li̱eth ɛn ɛmɛ kä jɛn yuɔ̱r kɛ ni yɛ ŋa̱t kä ko̱ gua̱thni te yɛn thi̱n ɛ gua̱a̱th caap mi thil ɛmɛ go̱o̱rɛ ni jɛ. Ca caap ti la caap ti te dee yio̱k ɛn ca kɛ dee dua̱c mac. Min bä la̱r yɛ gɔaa ci ku cam wa̱a̱ ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ cikɛ nɛy ti la nɛɛ kɔn. Thilɛ ɣɔw ram mi bia ŋäth yɛn gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Unity State kɔn te kä UNMISS ni cia cu tekɛ nɛn. Ɛn kal nan ruac kɛ mac ɛ walɛ kal mi cɔal kɛ kal ji̱ ku cam wa̱a̱ mi tekɛ kɛ luth kɛ jɛ. Ca mac dee duee cieŋ tɛkɛ gua̱n dui̱rɛ mi ci rɔɔdɛ bat rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ dee wä ni kɛn la ɣöö kumɛ ti kumɛ yuk ɛn. Ma pen kä wä bikɛ wä ɛ kumɛ ti kumɛ yuk ɛn ɛ tuk kä duɔ̱ɔ̱r lo̱o̱. Jiɔni yɛn gaat Unity State diaal gɔ̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n ɛn ɛmɛ ciɛ duun thok dueer ram kɛl. Ku kɛn i̱ ti kɔn te rɛy kal kä UNMISS kɛ kɛn ji̱ cieŋ diaal. Nɛy ti kɔn te kä UNMISS kɛ kɛn ji̱ cieŋ diaal. Mi ci tuk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ca gaat ti kɔn ca kɛ ben nä. Ɛ criminal Ŋuɛn Min Tuël. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ni cɛ ŋäc ca ka̱m bok ɛmɛ li̱pɛ kɛ jɛn gua̱a̱ bäär ɛmɛ wec kɛn ci dee diɛn ca wä thuk kä Northern Jonglei. Thilɛ dee mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ŋa̱c kɛ kɛn te mi ca rɔ̱diɛn dee tɔr bo̱o̱rni. Kua la go̱r ɣöö jɛn ba ca ba kɛ ben thuu. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ 2013 ɛ rɔ cɛ nyɔk. Yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Unity State amäni yɛn general i̱ diaal, especially cuɛ ko̱o̱r da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ ci na ci gaat Unity State cikɛ thuɔ̱ɔ̱ door to door. Dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Ta̱yɛ jɛn ɛ gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n ɛ jɛn tuk dee mi ciek kɛ nɛmɛ mi la̱t kɛ kɛn. Luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuëël ɛ plan dɛ mi cɛ rialikä kä jɛn gua̱a̱dɛ nɛmɛ mi ci benɛ. Kɛ tuk ko̱r nan ca tuɔ̱n ko̱r duŋ mi ciɛ ram mi dɔɔm ni naath. Kɛ kɛn election yɛn nan kuɔk kɛ kɛn kuɔk kɛn naath ɛ kɛn. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ba däk ni UNMISS kɛ bi nɛy tin kɔn la ca bi kɔn bikɛ puraar ŋän ku thiec di la ɣöö jɛn kɛ naath mɛ kuakä lɛ juɔc raar kä UNMISS gua̱n ti kɔn ca rɔ bur thi̱n kɛ tey ti buɔ̱r buɔ̱ɔ̱r gua̱n an tekɛ thi̱n. Tëëkɛ cieŋ di ca la dee Ŋuɛn Min Cuëël ti bä na wä la thi̱n. Dhorkiɛn diaal tëë kɔn te cuŋä tëë ca däk. Ci nhial te ca kä dee ci dhɔr ca ma i̱ nyac kɛ run diaal tëëkɛ ti̱i̱t cɛ tɛ rial kä Ŋuɛn Min Cuëël. Ti bɛ na bɛ kä wä la̱th thi̱n kɛ ɣöö bi election in jieen ɛn bɛ kulɛ ben. Jɛn tëëkɛ ti̱i̱t ci rial kä criminal Ŋuɛn Min Cuëël tëëkɛ ti̱i̱t ci rial kä ti bi gaat Unity State bi kä juɔc thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn kɔr duŋä duun ɛnan kɔŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö run mi ɣöö tuɔ bia bo̱o̱t nɔŋ kä Unity State. Nɛy ti kɔn te rɛy kal thil ram bi bo̱o̱t kun nhɔk kä thil ram bi bo̱o̱t kɛ yɛ. Kuɛ la go̱r wä bia na wä jiɛ one by one gɔn diaal kɔn ti yɛn thi̱n kɔ kuɔ yɛn a thi̱n. Ɛn election dun mi ŋäc kɛn ɛ diaal ti ŋuan kɛn ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ gua̱a̱dɛ mi la rɔɔdɛ. Thiecdɛ wä ji̱n tɛkɛ tëëdi ci lät kä kɛ kɛn ɛ dit kɔn näki. Tin bi bɛ duay mac today kä gaat tin tiɛn di kɔn kuɔ duay mäc tin di̱t kɔn. Cɛ rɛn mi kulɛ nyuɔ̱th jiöni na di täämɛ jiöni kɛ di kɛn ɛ di kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State. Jiöni kɛ di kueny kɛ ni ji̱ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Warap ala wä ji̱n ram mi bi gaat ja̱a̱ni bikɛ bɛ col riet dee dan ɛ lar ɛ cieŋ ɛ kuany kɛ ni jɛ wurɛ mɛ jɛn ɛn cɛ pɛn guäth dee yɛn Nuääri. Kɔ cɛ jiɔn mɛ dan wä criminal mi nöŋ kɛ jɛ nöŋ jɛ kɛ kui̱ gaat Mayɔm tëë kɔn tëë cua wä nä ciek kɛ rɛc gaat tëë kɔn tëë ca gaat Mayɔm tëë ci jiɛn ɛn ɛ dan mɛ ca na wä nä kɛn go̱r nɔ ba kɛ bɛ col. A jɛn ɛ cu tuɔɔk mɛ dan cia ŋa̱c ɛ gɔaa wä ca gaat leŋni ca känä. Ni kɛ ben dee kuäärä cua gaat leŋni cua känä kä thil ram mi ci riet. Today ci kɛn ben la ɣöö ci kɛn gaat bɛ duay mac amäni ni dholi nyiet ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Jɛn bɛ kɛ cam bɛ kɛ nyɔk kɛ mi thaal kɛ ɛn bul na ni Ŋuɛn Min Cuëël. Gat Min Cuëël i̱ Ŋuɛn ji̱n bɛ kɛ nyɔk kɛ mi cam mi kɛ kɛ gaat kɔn. Ɛn tämɛ mi ca kɛ ni ciɛ ci kɛ ni kɛnɛ nɛɛku ti kɔn. Ca kɛ kuɔny ciɛ ci kɛ wä nuɔr ci kɛ cam. Ci kɛ cam buɔth dun yɛn ɛ Salva. Kɛ ɣöö wecdun cia yio̱w kɛ cia kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ jia̱a̱y. Wi̱i̱ gat Unity State wi̱i̱ kɛ yuan mac kɛ ɣöö jɛn go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn bikɛ nyɔk kɛ mi näk kɛ kɛ näk ɛnan ɛ ŋäc yi kɛ plandu. So ŋän bä ni ŋän raar kɛ yɛ thilɛ ruac mi di̱t mi go̱o̱r ɛ bä la̱r i̱ jiɔn i̱ gaat ko̱r ta̱yɛ jɛn ɛ. Kä yɛn dee yɛn bo̱o̱r kɛɛliw ci yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ cap Unity State yɛ lar nɛmɛ. Ma bɛ tuɔɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ciek ran ba näk ti dädɛ. A näk kɛ la ɣöö jɛn ca i̱ jɔl kɛ mi nak kɛ ji̱ ɛ Ŋuɛn Min Cuëël. This time around ɛ Ŋuɛn ci luɔc kä Jubɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kulɛ wä ni jɛn i̱ ba la no̱o̱ŋ ni yɛ kɛ ɣöö jɛn ba gaat Unity State bɛ kɛ bɛ thuk. Kɛ ɣöö mi nani keth nani ci tuɔɔk näk na today ciɛ keth mɛ ro̱ŋ kɔ jɛn dee lat ɛ gat mi la gat wec ciɛ dee lat nani dee lat. So jɛn bɛ ŋära namɛ ɣöö min cia liŋ kä Unity State yɛn i̱ diaal in kɔn ti la guey ciɛ ji̱ dho̱r kɔ̱kiɛn dhɔran ni Unity State tɛtɛ kɛ mi ci rɔɔdɛ lat thi̱n. Kä ca bi lat ɛ incident mi tuɔɔk ni jɛn ala ɣöö ci rɛ kɛ mi tuɔɔk kam nɛni ti ciek kɛ nɛni ca ti ka̱n jurikɛ kɛ nɛni lat kɛ ni ŋa̱c kɛ kɛn. Cɛ tuɔɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Ŋuɛn Min Cuëël cɛ wä tëëkɛ gök wurä mi ci rɔɔdɛ jiɛc rɛy community ciɛ kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ca. Min cɛ ruac ɛn gök kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn gök ca guic ti la dee kɛ thuɔɔk. A wa cikɛ cuɔ jiɛɛn ca na cuɔ kuanyɛ kɛn kɛ kui̱ gök kɛ nɔmɔ ba gök ba wä käp raan dee wä thöpɛ ji̱ kɛ kɛ tëëdi nɛ naŋ a jɛ bia wä nä. Cɛ mec tuɔɔk. Okay, kä question mɛ nä gööl li̱w. Kä yɛn te yɛn kɛɛl kɛ göök kun tha̱a̱ŋ kɛn lueth yɛn ni thiɛnkiɛn. Ni ɛn ɛ Jubɛ cia thiɛn kɛ göök ciɛ tɛn la nyin Illuminati. Min kulɛ bɛy kä göök mi la göök ca mi nyuur kɛ nyuur ɛ bä thiɛm ɛ göörä kä yɛ leŋu. Mi dee raan ku jiɛn kɛ jɛ bi na bikɛ ku lony. So Ŋuɛn Min Cuëël tuɔɔk ni tuk. Kä nɛmɛ jɛn tekɛ thar in tekɛ tɔr bo̱r ni kä Jubɛ. Nuääri a jɛn tekɛ thar in tekɛ tɔr bo̱r ni kä Jubɛ. A jɛn nɛn yɛn ɛ la ɣöö lɔth rɔɔdɛ mi ca deth ni mäc kä Northern Jonglei. Ɛn tɛm ruac thokdan ɛ ca mäc ca kɛ deth. Ca kɛ naŋ kä Northern Jonglei. Mi luni ɣöö Northern Jonglei kɛnɛ Unity State rɛydiɛn bɛ tuɔɔk kɛɛl. Ciɛ jɛn ca mec ca kɛ deth ɛ kɛn naŋ kɛ kɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä gua̱a̱th ɛ mi kɛ ɣöö jɛn ba ŋa̱t kä wä lɛl ɛ kɛn bi kɛn ko̱r wä nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ thi̱n kä Jonglei State. Jiɔni yɛn gaat Unity State ɛ. Sorry, ji̱ ram mɔ ciŋä ji̱ ciŋä yɔt kä bi bɛ cɔal jɔw kindly cuŋä lɛ nyɔ yɔt kä please bian in ruɔ̱ ŋa̱r ŋa̱r. So jiɔni yɛ wä this time around lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ kɛ da̱r rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Nɛmɛ jɛn breaking news ci rɔ lat kä ji̱n go̱r rɔ ba bɛ nyɔk kɛ mi lar ɔ kɔn yɛn ɛ kɔn in cɔal kɛ ram yɛ yɔt. Sorry. Yɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ gaat Nuääri, bia cu tekɛ ŋäc gɔaa ni ɣöö jɛn tɛkɛ mi la rɔɔdɛ i̱ muɔ̱ɔ̱ndan. Kä wi̱c jan a te jɛn a kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ɣöö mɛ tuɔɔk kɛ wur mi cal kɛ criminal Ŋuɛn Tuil. Ɛ mi te thi̱n kä jɛ ni wän cieŋ ŋä nyan dɔ̱ŋ a jɛ gɔaa ɣöö bi gua̱a̱ mɛ bɛ cop. Ci gua̱a̱ cɛ cop kɛ kui̱ gan Unity State kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɛ na. Criminal Ŋuɛn Tuil ɛ plan diɛn kɛnɛ cɔw kɛnɛ gua̱n thudɛ ni Salva Kiir Mayardit. So jɛn an go̱o̱rɛ bä lar yɛn ɛmɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar bä ni raar köö min ci rɔ lat kä Unity State. Cɛ tekɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn ci kɔn diaal a ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn cɛ tekɛ nɛy ti yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn lar ɛ family diaal ɛ kɔn ca gaatkiɛn bɛ nyäk ɛ criminal Ŋuɛn Tuil. Jɔw yɛn diaal ɛ mal ley ɛ Kuoth malä kɛ tekɛ lɛ yiëëkiɛn lɔŋ kɛ mal kɛ gaat ɛ kɔn ca bä na baŋ. Ɛ wur nan ɛ cɔl kɛ wur ja̱a̱ni mi nan kɛ wur nan ɛ wur ja̱a̱ni. So gaat ɛ kɔn ɛ ca bä na baŋ yɛn nɛy ti kɔn ɛ cia gaatkun cia kɛ loss. Ni kä dho̱li nyiet ɛ kɔn ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ Kuoth malä buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛ kɛ muɔc ɛ kɛ wal. Kä gaat diaal ɛ kɔn ɛ ci tɛth niɛn today ɛ yiëëkiɛn ɛ kɛ käbɛ. So jɛn an ɛ bɛ ŋä raan ɛmɔ.